Automatic Rainwater Sampler atau yang disebut dengan ARWS adalah peralatan yang digunakan untuk mengambil sampel air hujan. Ada beberapa komponen-komponen yang terdapat di Automatic Rainwater Sampler, diantaranya adalah sensor yang berfungsi untuk memberikan sinyal pada motor penggerak untuk bekerja menggerakkan penutup pada saat terjadi hujan dan menutup kembali setelah hujan berhenti. Wet container sebagai tempat untuk menampung air hujan, dan yang terakhir adalah dry container. Prinsip kerjanya, jika terjadi hujan maka sensor akan memberikan trigger atau stimulus pada sistem kontrol untuk membuka tutup tempat penampung air yang digerakkan oleh motor listrik. Selama hujan penutup tersebut tetap terbuka, kemudian setelah hujan berhenti, maka penutup akan bergerak ke posisi semula, sehingga air hujan yang di tempat penampungan tak terkena kotoran lain karena tertutup rapat. Kemudian sampel air hujan tersebut akan dianalisis seperti kadar asamnya dan konduktivitasnya.